Ehón duwá duccon uggúa loi uggúa diyóre fúrai giyói uggúa. Ar uggúa zibá duccon aiccé íba Rohingyar mukabela óibo, ehón sámmottú zai. Hámaha Rohingya kumor hók luwa foribó to. Rohingya anóle edún 40lla 50lla Rohingya hoçé zaibo? Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 13 tarík, 12 mac, 2024. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja yó aigílam boi onorá muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí yóntun ek macor 8 taríkottú lóti añárár Arkanor hálot bicí bodoli giyé goi, bicí hóraf ói giyé goi. 8 taríkor mazé zennán Mondur Haindáfara Tera Nakaka nga Tera more Moge kobza gorí félaiyé buli hoiyóre statement niyalaiyé. Yar baade lóti añárár Mondur Butidongor, Ratidongor e tinnán toónor hálot hoddúr óiye de yían onorár muúntun aijja kúlasa hoiyúm. Tóile fore zaiyóre uggúa añárár murubbir hotá yó fúnaiyum. Ehón Mondur mazé, Mondur uttore ar doóine zedún fara ókkolor mazé manúic ókkol asé añárár Ruáingga, iínoré giyói de 10 taríkor lóti, yáni yíantu 2 din age lóti, fottí góre góre zai zaiyóre seráng ókkol gorér Mog bagiye. Mog bagiye seráng gorédde kiyór kiyór en goilé, ekkán góror mazé ekkada baskel sarkel, dui sakka sarkel asé dé, híntu lóti uggúa kurá tákile óddon tará seráng gorí loir. Ekkán góror mazé houwá kurá asé, houwá sóol asé, houwá goru asé, houwá garí asé, houwá sarkel asé, endilla hozon manúic asé. Iín beggún tará seráng ókkol gorér. Seráng ókkol gorédde éçe zedún farar nam dóijje, híntu aññí kessú farar nam dóri, Feranfuru, Abujafara, Mangala, baade Kulabil, Gozbil, baade Burasiddafara, Kirifara, Ngencong, ba híkka ourmikká zedún farar mazé túramura manúic ókkol asé, iínot héçe zai zaiyóre e seráng iín goijjé. Tóile kessú kessú farattún maincé wabes fusár goijjé dé asé Mog bagi ókkolóttun. Seráng ibá kiyólla goródde héndilla fusár goillé tará hoitó saádde, tuáñrár góror mazé zedún néki só sombottí asé, zedún onoráttun, tuáñráttun zaga zobin asé, iínor thes diyóre Arkanor mazé táka foribó, yáttú lóti zedún muúmikká thaim hókumot soli zaibo, añárár Mogor hókumot soli zaibo. Tóile añárár kanun mozin zodi ke tuáñra Arkanor mazé táki faro dé óile táki faribá, ar no tákile tuáñra aste aste zu gorí félo, tuáñra Bangladecór hékule zaibóilla. Héen hoiyóre tará Mog bagi ókkole buzái dir. Tóile Mog bagi ókkol nize baade zade héndilla no, ze fara za hé farar zendilla washroom asé, ukkóta sekretari héndilla tará kanunor manúic loi ódode zaiyóre fottí góre góre zai zaiyóre aijjattú 3 din lóti tará seráng ókkol gorér. Eén óile tará ódode Bangladecór bodhari rasta zennó asé, rasta híba yó fúl bon gorí félaiyé Mog bagi ókkole. Tóile mor báiyain, hotá mozin dahá zadde Ruáingga iínoré sóngor bútore gorí mari félaiyé dé uácca, endilla gorí mari félabolla tará surot ókkol gorí raikké. Arkanor hálot bicí nazuk. Kiyólla eddúr nazuk, Mogottún añára endilla tita kalla, endilla hóraf kalla ói giyé hoilé, zennán Mondur Haindáfara Tera Nakaka nga Tera more tará kobza goijjé buli hoiyé hédin kúla hál mozin e Mogor hóbor loiyóre buzá zadde 700 lóti manúic Teramor bútore accíl. Tóile Mogor Mog bagir maronor zoriya mariyóre híntun 400 lóti mari félaiyé. Ar 300 lóti zinta dóri félaiyé. Onorá social mediar mazé video deikkó dé óibo, uddaga uddaga bañdí bañdí gorí cúddore haçadde eçé manúic 300or uore héngor Mogor torfóttu leikké dé eçé. Tóile manúic 300 dóijje dé héçe yó zodi ke 200ttú aró bec óibo zinta Ruáingga Musulman. Moijje dé héçe hodún asé, héçe yó ítara ki asé hotár mazé 200 Ruáingga óibo, hén hoór. Tóile e Ruáingga loiyóre Mog loiyóre duccon banai de dé hone? Bormar hókumote. Ar kessú añárar Ruáinggar bútore lidar namor bolod goru hodún asé dé, iíne óite ar Bormar hókumot militarir zimmadar ókkol asé dé, itará óite tará beggín mili añárar Ruáinggare loiyóre Mog loiyóre ettó ducconai lagai diyé dé. Tóile mor báiyain, añára kulhal mozin gáñçi sailé buzí fari dé, eçé Bormar kulhal mili felain Ruáinggare dóngco gorí felon, fúrai felon. Ehóno onora social mediar mazé dekór, Ruáinggattú noiya noiya tonzimor nam di di Bormar hókumote manúic ókkol lodde. Tóile iín kiyólla gorér? Saiyó onora kulhal mili lasottún muúmikká kessú thaim baade onora dekíba, buzí faribá. Zettór mazé Ruáinggare fúraiyé óibo, Ruáingga zettór mazé dóngco ói zaibói, héto dinor mazé Mogore Bormaye hoibó dé, ói tuáñra ziyán sór, tuáñrare híyan diyum. Hónke felaile motton, ya Mog loi, Borma loi, tará beggún uggúa óiye dé age zendilla gorí Arkanor mazé, Bormar mazé accíl, héndilla gorí tákibo, añára Ruáingga beggín dóngco ói zaibói. Tóile mor báiyain, hotá yián añára amam ókkole buzídde. Añárar zenin elómdar ókkol, lidar namor bolod goru ókkol asé, decór baáre baáre thai fidi midi, thai gola didi gúrer. Etarar ham óilde e koum ibáre besile hodún thiañ fa añára testing gorí saiyúm. Tarár ham óilde eddúr. Tóile Mongdur mazé tará Haindafara Theram yián kobza goijjé loti, zettór mazé añára Ruáingga confuse mikkama, bezun mikkama ói giyé goi, añárar ARSAttún, Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ekkán statement bair goijjé. Giyói de hailla 12 tarikor din. Aññí onoráre dhákottún statement nánor, Twitteror screen photo gán di. Aññí intú kessú hotá onoráre buzái di. Toi añára Ruáingga beci mazé confuse mikkam ói giyé goi, añárar ARSAr torfóttu hoóde sadde, ó Ruáingga, añárar brai bradar ókkol, añárar guccí ókkol, añárar fuañijja ókkol, ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra Mondur Haindafara Thera Nakaka ngañre Moge kobza gorí félaiye hénkoi tuáñra endilla ocánti kiyólla zahir gorór, kessú ocánti zahir gorór ar kessú nizam mar tákileyó. Tuáñra endilla confuse mikkama noóiyo de, Moge zodi ke Arkan guñçare óite ar e Mondur Haindafara Thera miyan kobza gorí félaiye hénkoile añárattú mamala yiánor mazé noó kúci ówa noforibó, noó ocánti ówa noforibó, añárálla noó nái laf, noó nái gunári. E hotá yián ARSAr torfóttu no lekíte aññí yó hoóilam de asé giyó de foóru. Tóile añárattú mamala yiánor mazé confuse ówa noforibó. Añára Moge loggói, Bormaye loggói, añára ziañta aijjó así. Tóile aró tará hoóte saádde, Arkanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA hoóde híba aijjó zinta asé, aijjó bottomane Arkanor bútore asé. E hotá iín tará báñgi suri nohoileyó hotá loi buzá zadde, fura Ruáingga zatire óite ar zedún Mog zati asé iínore óite ar sábsa e Arkan Army zennó Mog terrorist asé iínore óite beggúnore ekku cóman gorí añárar Arakan Rohingya Salvation Armyttún buzái diyé de. Lasttu beci doro gorí di hoiyé, tuáñra héngorí notottoraiyó héndilla gorí kúci ówa forede ham noó. Iín hará hoódde? Arkan Army Mog bagire hoódde. Tuáñra héngorí tottorai nofaribá, notottoraiyó, añára ARSA aijjó Arkanor bútore zinta así. Tóile mor báiyain, yián ekkán statement niyalanor maáni óilde, añára Ruáingga zendilla confuse mikkama ói zargói, kessú ocánti zahir gorér, beci ocánti ókkol zahir gorér añárar murubbi ókkole, Arkan de tará kobza gorí féler. Moge de Arkan kobza gorí féler, añárar Ruáinggar hon hál óibo de? Mor báiyain, mor murubbi ókkol, añárar Arkan híyan Moge zindigi loi nofaribó. Ar loi faijjé hénkoileyó añárálla aró cúbida beci óibo. Yiáno ARSAr torfóttu hoór. Añára etodin fán biccác accílam de tará dui dhaáille maramari gorá foredde hétolla. Yá muúmikká thaimor mazé añárálla aró cúbida bicí óiye dé, zettór mazé Mogé level ren goilé añáráttu maitte larái goitté cúbida óibo dé. E hotá iínottú mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá ki buzí faró hoói no fari, añár buzánot óilde ARSA lla aró bicí cúndor bol óiye. Há, añára Ruáingaré ekkaná sip dibou, Ruáingar uore zulúm foribóu. Forer. Añára onoráttu buzá foribóu dé, yar age yó añáráttu sip íba accíl. 2012 roddón age lóti añárár héçe kurá sára uddá goijjé. Ó mor Ruáinga zati ókkol, mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá forá félaiyó néki? 2008-7or mazé añára gura accílam, añár 10-15 bosór ze héndilla mazé uddá añáttu, onoráttu hon kiyal asé, fonná foredde thaimor mazé añárár górot zai, kurá sáran goijjé, sól sáran goijjé, guru beggún sáran gorí baade kessú kessú góror mazé dui ek din, sair din, fañs din fore aññí sáran gorí zodi ki uggúa kurá só bec faiyé dé óile uddón kuñúri kuñúri uggúa loi zaitó goi. Onoráttu híin forá giyói. Zodi ki onoráttu híin forá giyói hoilé Allaye onoráre insán buli hoiyóre no bana. Añárar farar mazé zai zaiyóre sól guru sáran añárar maa bóinainde dhoraiyóre dóro kurá 10 cót asé héen hoilé háñtto fañs cót héen hoói nam diíl. Toi óde óde añárar Ruáinga kessú tabbe Mogór dalal ókkolé, Bormár dalal ókkolé laga dito, ítar mazé kurá 10 cót asé, tuáñra háñtto hoói de héen hoilé dui ek din baade zaiyóre tinnúa tará dhoóñr dhossá dóri loi aintó. Tóile añárar Bormár hókumote zodi ki héddur zulúm goijjíl óile aijja Mog bagi yó de héddur goríbou dé ri. Añára Ruáinga zeté din foijjonto fatkuwar añdárottú duniyar mazé neli no fari, etókkal foijjonto zedún dhái, zedún tonzim Arkanor, zedún hókumot Arkanor mazé goríbou, iín Ruáingaré loi goríbou dé. Añára Ruáinga zodi ki azazi báfe neli no fari dé óile. Eén óile yián añáráttu dhoóñr confuse ówa foré dé hotá noó, añára Ruáingaré loi fottí dhaáiye kélaibóu, añáráttu neelibólla kucíc gorá foribóu. Mor Ruáinga murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, Arkanor mazé bicí ocánti gorér, Mondhúr mazé ar Bútidhongor, Ratídhongor mazé Mogé zulúm gorér gorók, añárár báiyain Arkan Ruáinga Salvation Army yó eri nodér, eri nodibóu, tará lattát marat asé. Acá gorídde aziyar hóboróttu onorá kessú hotá buzí faijjó, onorár dilor mazé kessú endilla súal zodi ki foida óide táile añáre aró hoói faribá, aññí onoráre next video mazé buzái diyum. Tóile ehón uggúa añárár murubbir kessú hotá funaiyum onoráre. Onoráttu zodi ki cómoi asé dé óile, e murubbi báiye ki hoitó saádde furá koumoré, añár Ruáinga zatir furana kessú history só hoibóu. Tóile onorá ekkaná gorí báiyain fúni só, thaim tákile. Toi aññí cúru gorí, aññí fore zaiyóre kessú lastottu hotá hoiyúm, age fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 11 tarík, 12 mac, buijbar eriya. Bicí ferecani, bicí ocánti, Rohingya koumor hálot dekíyore, hálotor mojbur óiyore, gura fura koumore dahái dibolla, buzái dibolla, pablik anni loi, pablik hísabe, hók boinna hísabe, onorá mintu házir óiyi, onorá incáallah beggúne ekkána gorí amol gorí fúnile onorá cúndor gorí buzí faribá. Toi murubbi ókkol, añára Rohingya báiyain ókkol, 25 tarík, 11 mac lóti fura Rohingya koumoré, Arkanor bútore, Arkanor baáre, añára maa boináin ókkolóre fottí din icára gorár mazé accílam. Añára Rohingya nojuwan ókkol muhájer kemottu loi zai loi zai fura filer. Arkanor bútore nojuwan ókkol dóri dóri ekkán mazé zoma gorí, uottú bombari gorí óre mari filer. Ó murubbi ókkol, ó añára Rohingya báiyain ókkol, Iín onoráre ekkán ekkán dahái diya moza accíla. Toóu aziya onorá dehór, ki nam buli hoó, e 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík, ziyán Mondu moze Nataga Ngaré Mog bagiye kobza goijjé. Ó báiyain, onorá dehór, Natagar Ngar bútore hoduggún Rohingyar nojuwan, Rohingyar mafiya ókkole bisi félaiye Bormare. Ar hoduggún nojuwan Mog ókkolore bisse Rohingyar mafiya ókkole muhájer kemottu. Iín beggún hótom ói giyói báiyain. Beggún hótom ói giyói. Ziyata kissú dóri raikké dé, duniyar midiyar moze, Mogor midiyar moze aiyé dé, iín onorá dehór. Ó murubbi ókkol, e Rohingyar nojuwan onorá añáráttu lagibó no né? Ehón duwá duccon uggúa loi uggúa diyóre fúrai giyói uggúa. Ar uggúa zibá duccon aiccé íba Rohingyar mukabela óibo, ehón sámmottú zai. Hámaha Rohingya kumor hók luwa foribó toó. Rohingya anóle edún 20lla, 50lla Rohingya hoçé zaibó? E hók iínoré aitó no dedde. E hodún de asé ki nam buli hoó Rohingya kumor mafiya ókkol, Rohingyalla bawa sidda gorí foicár lainor moze fori. E foicálla buli, thiyalla buli, doulotolla buli, fura kumoré dóngco gorí félaidde yián, fura nojuwan fúrai félaidde yián. Onoráre kenná kenná, kenná kenná, ki nam buli hoó, onoráre buzái diya giyé báiyain ókkol. Zedún hotábattára etodin aññí 2 bosór lóti social midiyar moze no mati, halotot dekíyore, Rohingyar nojuwan muhájer kemottu fúrai félaibo de dekíyore, e mafiya gorí fine, yiánolla buli ore halotor mojbur biyaraimma halot loi, ki nam buli hoó, 25 tarík 11 mail lóti, ki nam buli hoó, añáttu góliyore, onoráre de asé mocuwara yián diya foijjé. Yalla oppa yián onorá, hoduggún Rohingyar nojuwan, ki nam buli hoó, Nataga Ngar moze mori giyói onorá lela goijjó né? Hoduggún ziyata dóri félaiye lela goijjó né? Mog bagir fúañti hodún giyé eçé uottú bumbari gorí hodún mari félaiye deikkó né? Yar agor ín bad do. Yar agor ín bad do. Zailla diyan maijjé de ín bad do. Lal diyan maijjé de ín bad do. Ín Rohingya fúraibolla, e Rohingyar mafiya ókkole foicálla, foicár laloc foriyóre, foicá di diyóre báiyain, Rohingya koumor ducmon dunuware, Rohingyare beser de, Rohingya ókkol loi zai, loi zai, ducmonor, Rohingya ducmonor, ducmonor lorai gorer de, beser gorer de, duniyar moze hono zagat fúinno né, hono decot fúinno né, hono koume íba goijjé né, illa Rohingya mafiya ókkole, e noiya ham gorer de, Rohingyar lorair moze, Rohingya koumorre genocide goijjé de 1942 lóti, duwá koume, hé koumorre Rohingyar nojuwan loi zaiyóre itará beser goijjé bazi ókkol. E hondilla bura maincór bútore, zendilla Thailandor moze Anuwar, zibá Anuwar asé, ki nam buli hoó, dalal Anuwar, eçé Anuwaror bútore bout dóilla Anuwar asé, saiyó. Añára foicá wala Anuwar no, añára Abu Haled no, zibá Thailandor moze 110 bosór ziyól diye dalali goijjé de. E Rohingyar mafiya inore Rohingyar torfóttu 200 bosór ziyól diya foribó, 300 bosór ziyól diya foribó, itarar hoó suror uore ziyól diya foribó báiyain. Ine aró sámmottú endilla goríbo. Onorá Rohingya báiyain ókkol húciyar ói zogói, Rohingyar elómdar ókkol, gurufór moze ek báiyain ek báiyain attack goródde báiyain ókkol, baade partire parti attack gorí ore koum borbad goródde báiyain ókkol, onorá yá hákikot fuaisó. Kiyólla añára ducmonoré Rohingyar nojuwan biccé dé? Kiyólla biccé dé? Mog Bormare kiyólla biccé dé? Hone biccé dé? Onorá beggúne zano de no né? Onorá abas kiyólla no kúlor, zobanoré kiyólla bon gorí félaiye? Inore 200 bosór, 200 bosór ziyól do. E Rohingya mafiya inore, e Allar lanot inor uore, Rohingya koumor bodduwa inor uore. Buzí faijjó né? Yá lof faiyó né? Lof faiyó né? Aró gorér ítara, aró plan gorér, yá bicí maribó de ar bara. Yá ar uggúa bicí maribó de, yá uggúa fúrai giyé goi né? Nataga Nga fúrai giyé goi né? Yá ar uggúa plan loi, yá ar uggúa maribó de Rohingya. Mutamuti Rohingya nojuwan muhájer kemottu fúrai félaidde ítara. Ó báiyain, Rohingya nojuwan laibo no né? Rohingya 50 lak Rohingya ho bosór táibo baár decór moze? Foriyar hácottor ho bosór táibo? Arkan dec, yá ki nam buli hoó, Arkan decór Rohingya koumor hók loibolla hámaha ducmonor mukabela goitté Rohingya nojuwan no laibo né? Tuáñra Rohingya nojuwanoré nicár daba hábai, matá fol gorí féli, ki nam buli, ki dabai, gúrar daba hábai, matá fol gorí féli, ki nam buli hoó, beton di, thiañ di, foicár laloc di, ki nam bore hoó, 1 lak tiya di bisiyoré 20,000 tiya hóssa gorí, 80,000 tuáñra zebot bóri koumoré endilla gorí fára gorí filódde. Iín hoto boro mafiya ókkol, Allar ducmon ókkol, Allar gozób ókkol, Rohingya koumor ducmon ókkol. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya, hás gorí onorá video fúinno de yíanolla bóli. Tóile mor báiyain, ehón añárár koumoré fúra féledde, e añárár zennín lidar, kualar lidar namor bolod goru ókkol asé, e tarár ham óilde e koum ibáre fúra felon. Noóile soó onorá foóila cúrur mazé Mog bagiré diyóre házar lotí manúic añára Rohingya juan ókkol fúra felailó. Baade thaime thaime kessú Bormáre beser, kessú Mogoré beser, endilla goitté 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 ehón lasor mazé aái ammóto 300 lotí manúic ódode Bormáre bessé. Moribólla, e añára Rohingya zati ódode moribólla zaiyó. Giyé de yóto tin din, sair din lóti zennín VDP viral soler, inor hotá hoiddé riya. Añárar maa boinain úñciyar ói zogói, bazi ókkol, ó mor báiyain ókkol, zetará Arkanot zai moror goi, sóiyi zaga noó, tuáñra héçe zai no moijjó goi. Zendilla onorá soó, Nákaka Ŋaáre tará Moge kobza goijjé de, e héçe zedún manúic añára Ruáingga mori giyói, iín óite ar ziañta dóijje dé Ruáinggar fuain, iínoré cúndor, cúndor gorí cúddoré neçái beggún zogorá diyé enkódde. Musolmanor fuain zedún asé híin beggún zogorá diyé, ó Bormá asé dé uá, Mok asé dé híin zar zar górot tará barái dibou. Eén óile Arkanor hálot, Ruáinggar hálot hoddúr cúbida óiye dé, onorá buzí faror. Hás gorí bidiyó lamba ói zargói, mor báiyain, mor murubbi ókkol. Mor hotáre eddúr mazé céc gorí domor. Mor bidiyó tohón ekká dá búl ói táile onorá maf gorí diyó. Ar mor bidiyó sóiya ar fúniya beggúnoré beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.